Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Ҫӗр-ҫӗр ҫул каялла Кӑнтӑр Америкӑри индеецсем пуҫласа ҫӗрулми ҫисе пӑхнӑ. Паян ҫак пахча ҫимӗҫ тӗнчипех сарӑлнӑ ӗнтӗ. Пурӗ иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн 50 000 сортне уҫнӑ. Вӗсенчен пӗр пайӗпе Шупашкарти ҫӗрулми куравӗнче паллашма пулать. Паян вӑл ял хуҫалӑх пасарӗнче уҫӑлчӗ. Ҫӗрулми куравӗ республикӑра улттӑмӗш хут иртет. Пирӗн тӑрӑхра иккӗмӗш ҫӑкӑр чи анлӑ сарӑлнӑ культурӑсенчен пӗри шутланать. Анчах куравра Чӑваш Енри ҫеҫ мар, ытти регионти, ют ҫӗршывсенчи предприятисем экспозицисем вырнаҫтараҫҫӗ. Кӑҫал Раҫҫейри 16 регионтан тата Германипе Беларуҫран ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсем, удобренипе эмелсем сӗнекенсем, техника кӑларакансем, тӗпчевҫӗсем килнӗ. Михаил Игнатьев мероприятие уҫнӑ май паян экологи енчен таса продукци кӑларасси тӗп тӗллев терӗ. Ҫимӗҫӗн тухӑҫӗ ҫеҫ мар, пахалӑхӗ те питӗ пӗлтерӗшлине ҫӗрулми хуҫалӑхӗн наукӑпа тӗпчев институчӗн пуҫлӑхӗ Евгений Симаков та палӑртать. Вӗсен институчӗ куравра организмран антиоксидантсене кӑларакан сорт сӗнет. Сӑмах май кунта иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн 160 сорчӗпе паллашма май пур. Кӗркунне йӗпе-сапа килнӗ пирки пӗтӗм ҫӗрулмине пуҫтарса илеймарӑмӑр, 25% уя юлчӗ. Ҫак пуҫтарса илнӗ сортсенчен кине лайӑхрах ӗнтӗ Невский сорт кӑтартрӗ. Вӑл ӑна 350 центнер гектартан пуҫтарса илме пултартӑмӑр. Ҫавӑн пекех ман сорт испытани пӗчӗк участокра ӗнтӗ Белороза хӑйӗн сортне кӑтартрӗ, Ривьера сорт. Кӑҫал ҫав сортсене туса илесшӗн ӗнтӗ. Курав икӗ куна тӑсӑлӗ. Кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех фермерсемпе ял хуҫалӑх предприятийӗсен ӗҫченӗсем валли конференцисем, ҫавра сӗтелсем пӑхса хунӑ. Унта ҫӗрулмине ҫитӗнтермелли ҫӗнӗ меслетсемпе паллаштарӗҫ, ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене сӗнекен ҫӑмӑллӑхсем пирки каласа парӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен ҫынсем валли, хуҫалӑхсем валли, фермерсем валли патшалӑх енчен паракан пулӑшӑва укҫа-тенкӗ енчен илсен эпир нимӗн чухлӗ те чакармастпӑр. Пӗлтӗр пулнисене кӑҫалхи 2014 ҫулта пӗтӗмӗшле пӑхса хӑварнӑ. Но паратпӑр патшалӑх укҫине кам эффективлӑ ӗҫлесе кашни гектартан тухӑҫне ытларах илет. Кунта ҫемьепе килсен те кичем пулмӗ. Пӗчӗккисем ӳкерчӗксен куравне хутшӑнма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗрулмирен хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ тата ҫӗрулмин ҫӗнӗ сорчӗсене тутанса пӑхма май пур. Ытти ҫулсенчи пекех вӑрлӑхлӑх ҫимӗҫ хатӗрлесе хума та юрать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков. Курав патне каярахпа тепӗр хутчен таврӑнӑпӑр. Кӑларӑм хыҫҫӑн унти экспозицисемпе тӗплӗнрех паллаштарӑпӑр. Халӗ ытти темӑсем патне куҫар. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тин кӑна Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчен вӗренсе тухнӑ ҫамрӑксемпе тӗл пулчӗ. Кунта илнӗ пӗлӳпе вӗсем еплерех усӑ курнине вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов та тишкерчӗ. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ 1930-мӗш ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче хута кайнӑ. Чӗмпӗрти чӑваш учителӗсен институчӗн никӗсӗ ҫинче йӗркеленнӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика институчӗн ҫитӗнӗвӗсем питӗ пысӑк пулнӑран ӑна 1958 ҫулта чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӑн Иван Яковлевич Яковлев ячӗпе халаллаҫҫӗ. 1980-мӗш ҫулта аслӑ шкул Ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав орденне тивӗҫнӗ. 2009-мӗшӗнче пахалӑхшӑн Чӑваш Республикин Президенчӗ ятарлӑ преми уйӑрса парать. 2010-мӗш ҫулта вара Чӑваш Республикин Хисеп грамотине тата Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Тав хутне параҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра аслӑ шкулта 6000 студент вӗренет. Вунӑ факультетра кӗрет вӗренӳ формипе тата кӗретсӗр йӗркепе аслӑ пӗлӳ илеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак аслӑ шкултан вӗренсе тухакансен пӗлӗвӗ питӗ тивӗҫлӗ пулнишӗн хӗпӗртет паллах. Унсӑр пуҫне ҫамрӑк вӗрентекенсем ҫӑмӑллатнӑ ипотека кредичӗпе усӑ курма пултарни пирки астутарчӗ. Паянхи тӗлпулура Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчен вӗренсе тухнӑ ҫамрӑксем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен каласа пачӗҫ. Калӑпӑр, Малики Гасанова 2012-мӗш ҫулта ҫак аслӑ шкулта вӗренсе тухнӑ. Хальхи вӑхӑтра вӑл Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире ачасене истори предметне вӗрентет. Вӑл шӑп та лӑп ҫамрӑк учительсен ятарлӑ ипотека кредичӗпе ӑнӑҫлӑн усӑ курать. Юрий Выросов вара кӑҫал ҫеҫ вӗренсе тухнӑ. Анчах паянхи кун вӑл тӗп хулари Андриян Николаев ячӗллӗ вӑтам пӗлӳ паракан вуннӑмӗш шкулта истори вӗрентет. Юратнӑ аслӑ шкулта тивӗҫлӗ пӗлӳ илекенсем пайтах. Вӗсем пурте Чӑваш Енри шкулсенче тата республика тулашӗнчи вӗренӳ учрежденийӗсенче вӑй хурса ӗҫлеҫҫӗ. Студентсем тата аспирантсем хушшинче те пултаруллӑ ҫамрӑксем пур. Вӗсене Михаил Игнатьев тӗлпулӑва вӗҫленӗ май ятарлӑ стипендисемпе савӑнтарчӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Александр Петров. Раҫҫей Президенчӗн ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗсенчен пӗри халӑха терроризмла лару-тӑру сиксе тухасран сыхласси. Ҫав тӗллевпе ятарлӑ комисси йӗркеленӗ. Паян унӑн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Унта транспорт ҫинче, ҫынсем йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче тӑнӑҫлӑх пултӑр тата спорт мероприятийӗсем инкексӗр иртчӗр тесе мӗнле йышӑнусем тумалли пирки калаҫрӗҫ. Халӗ вокзалсенче кунӗн-ҫӗрӗн видеосӑнав йӗркеленӗ. Металл шыракан хатӗрсем ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та чукун ҫул, перронсем ҫинче ҫынсем ҫаплах инкеке лекеҫҫӗ. Ҫавӑнпа муниципалитет пуҫлӑхӗсемпе ку енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемелле пата илсе ҫитернӗ. Паян Николай Цая халалласа асӑну хӑми уҫрӗҫ. Пир-авӑр комбиначӗ хупӑннӑ пулин те унта нумай ҫул ӗҫленӗ ҫынсем пулни-иртнине лайӑх астӑваҫҫӗ. Николай Цай ӗҫ кун-ҫулне 1951 ҫултан Шупашкарти арламалли пӗрремӗш фабрикӑран пуҫланӑ. Тӑрӑшулӑхне тата ӑсталӑхне пула мастертан директор таран ҫитнӗ. Ӑна сума сӑвакансем ун пирки нумай ырӑ сӑмах каларӗҫ. Питӗ ӑслӑ пулнӑ. Вӑл ӑслӑ ҫын нихҫан та никама та сасӑ хӑй сассине нихҫан та хӑпартса каламан. Ҫынсемпе питӗ шутлӑ калаҫса, вӗрентсе, ӑшшӑн-ӑшшӑн калаҫса ҫынсене питӗ лайӑх пурнӑҫпа пулӑшнӑ, пурне те пулӑшнӑ. А специалист вӑл питӗ вӑйлӑ специалист пулнӑ. Главный инженер малтан ӗҫлет, сам главный инженер малтан ӗҫлетчӗ вӑл, каран главный инженер, каран генеральный директор комбината. Питӗ нумай тунӑ комбината валли. Николай Андреевич вӑрӑм ӗмӗрлӗ ҫын темелле. Вӑл пӗлтӗр 100 ҫула ҫитеймесӗр куҫне ӗмӗрлӗхе хупнӑ. Яланах ҫынна ырӑ тума тӑрӑшнӑ. Кӗнеке вулама юратнӑ. Унӑн ячӗ яланлӑха Шупашкар историне кӗрсе юлма тивӗҫ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Ҫанталӑк сасартӑк ӑшӑтса янӑран хӑшӗ-пӗри ҫуркунне ҫитрӗ теме те пултарать, ҫук иккен. Сивӗсем татах пулаҫҫӗ-ха. Кун пирки тӗплӗнрех Чӑваш гидрометеоцентр пуҫлӑхӗ Сергей Максимов телефонпа пӗлтерчӗ. Нарӑсӑн 21-мӗшӗнче пирӗн пата ӑшӑ ҫанталӑк илсе килнӗ циклон хӗвел тухӑҫ еннелле куҫать. Эрнекун унӑн витӗмӗ пулать-ха кунта. Йӗпе юр ҫӑвӗ. Ҫил майӗпен улшӑнать, ҫурҫӗр хӗвел тухӑҫӗнчен вӗрме тытӑнать. Ҫӗрле те, кӑнтӑрла та 2-7 градус сивӗ пулмалла. Шӑматкун вара республикӑна антициклон ҫитет, юр ҫума чарӑнать, ҫурҫӗртен сивӗсем ҫитеҫҫӗ. Ҫӗрле сывлӑш температури 12-17 градус таранах анса ларать, уяртсан вырӑн-вырӑнпа 21 градус таранах сивӗтсе пӑрахать. Вырсарни кунта сивӗ, ҫӗрле 14-19, тӗл-тӗл 24 градус сивӗ пулать. Кӑнтӑрла вара 10-15. Ҫил улшӑнса кӑнтӑртан ҫеккунтра 7-12 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Шупашкарти наци музейӗнче Мускавра тухнӑ «Преодоление» кӗнекен иккӗмӗш пайне пахаларӗҫ. Вӑл аманнӑ хыҫҫӑн ҫӗнӗрен ҫар ретне тӑма пултарнӑ ҫынсемпе паллаштарать. Кӗнекене пирӗн ентешсем пирки каласа паракан очерксем те кӗнӗ. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене халалланӑ ҫак кӗнекен пӗрремӗш пайӗ виҫӗ ҫул каяллах тухнӑ пулнӑ. Унта Мускав журналисчӗсем Раҫҫейӗн право хуралӗн органӗсенче тӑрӑшакансем ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ. Анчах ахаль сержантсемпе прапорщиксем ҫинчен мар, Ҫурҫӗр Кавказри вӑрҫӑран йывӑр аманса каялла строя тӑракансем ҫинчен хайланӑ. «Преодоление» кӗнеке авторӗсем Раҫҫей журналисчӗсен союзӗн членӗсем Игорь Сафронов полковникпа Николай Петелин подполковник хӑйсем те хӗҫ-пӑшаллӑ ҫапӑҫусене хутшӑннӑ. Ҫавӑнпа та ҫар ҫыннисен пурнӑҫне питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Пуҫтарнӑ материал пӗр кӗнекене кӗрейменрен унӑн иккӗмӗш пайне кӑларас тенӗ. Ҫӗнӗ кӑларӑма пирӗн ентеш Эдуард Гаврилов сержант паттӑрлӑхне халалланӑ хайлав та кӗнӗ. Ун сӑнӗ кӗнеке хуплашкине илем кӳрет. Служить научне и хальхи служить и все. Питӗ кӑмӑллӑ ӗнтӗ ҫырнӑ. «Преодоление» кӗнекере ҫыру ӗҫӗ кӑна мар, ку е вӑл пулӑма сӑнӳкерчӗксемпе те ҫирӗплетнӗ. Чӑваш салтакӗн шӑпи ҫӑмӑл мар. Чечняра минӑсене тупса сиенсӗрлетнӗ чухне чӗркуҫҫийӗ хыт аманнӑран урасӑр тӑрса юлать. Анчах кун хыҫҫӑн та Эдуард Гаврилов ӗҫне пӑрахмасть. Раҫҫейӗн шалти ҫарӗсенче малла служба тивӗҫӗсене пурнӑҫлать. Ун кӑкӑрӗ ҫинче сумлӑ наградӑсем йышлӑ. Вӗсен хушшинче Паттӑрлӑх орденӗ те пур. Эдуард Гаврилов сержант пирки тата Тӑван ҫӗршывӑн ытти паттӑрсем ҫинчен тӗплӗнрех «Преодоление» кӗнекере вуласа пӗлме пултаратӑр. Сутлӑха тухнӑ. Кӗнекен икӗ пайӗ те Чӑваш наци музейӗнче упранать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Александр Петров. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем Сочире иртекен Шурӑ Олимпиадӑра ӑмӑртакансене мӗнпур чун хавалӗпе хавхалантарма тӑрӑшаҫҫӗ. «Грани» хаҫат редакцийӗ те ав «Манӑн ача олимпиец» конкурс йӗркеленӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене хула музейӗнче хӗллехи Олимп ҫулӗ патне курава уҫнӑ май чысларӗҫ. Ҫӗнӗ шӑпӑр ҫӗнӗлле шӑлать. Наталья Колыванова «Грани» издательство ҫурчӗн тӗп редакторӗнче ӗҫлеме пуҫланӑранпа иккӗмӗш уйӑх ҫеҫ-ха. Анчах та ун пултарулӑхӗ ҫӗршыв шайӗнче палӑрать. «Грани» редакцийӗ вулакансем «Манӑн ача олимпиец» конкурса хӑйсен ачисен ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен пӗлтерсе 150 ҫыру тата сӑнӳкерчӗк янӑ. Ятарлӑ комисси 30 ҫӗнтерӳҫӗне суйласа илнӗ. Вӗсене тӗрлӗ номинацире хакланӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш шкулсем спортпа уйрӑмах туслисем шутланаҫҫӗ. Вӗсене дипломсемпе те чысланӑ. «Сокол» стадиона тата «Дождь» мим-театра кайма йыхрав хучӗсем панӑ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑру вӗҫленсен пурте музейри «Хӗллехи Олимп ҫулӗ» патне куравпа киленчӗҫ. Унта иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсенчи хоккей клюшкисене, шлемсене курма ҫеҫ мар, сырса пӑхма та май пулчӗ. Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Сергей Рябчиков, Республика. Атте тем тума та пултарать, атте такама та пулӑшать. Паллах, Шупашкарта иртнӗ конкурса хутшӑнакансенчен сӗтел-пукан ӑсталама е тутлӑ апат пӗҫерме ыйтмарӗҫ. Вӗсем ытларах хӑйсен чун киленӗҫӗсемпе паллаштарма тӑрӑшрӗҫ. Тӗлӗнмелле маттур аттесем пирки Елизавета Зайцева сюжетӗнче. Район тата республика шайӗнче аннесене халалланӑ конкурссем тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ашшӗсен пултарулӑхне уҫса параканнисем сахалрах. Ҫавӑнпа та Шупашкар хула администрацийӗ пуҫарнипе кӑҫалхипе саккӑрмӗш хут чи лайӑх аттене суйларӗҫ. Пысӑк предприятире ӗҫлекен хуралҫӑ, Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗ, завод директорӗ. Конкурса хутшӑнакансенчен саккӑрӑшӗ тӗрлӗ професси ҫыннисем. Ҫав вӑхӑтра вӗсем пурте ашшӗсем. Хӑйсен ҫемйишӗн тем тума та хатӗр. Ачисемшӗн вӗсем пурте тӗслӗх вырӑнӗнче. Ҫавӑнпа та вӗсем ҫак конкурсра хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пурте сцена ҫине ҫемйипех тухрӗҫ. Темиҫе сехет тӑрӑшрӗ аттесем, черетпе сцена ҫине ҫӗкленсе хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ, нумайӑшне тӗлӗнтерчӗҫ. Сакӑр ҫул тӑтӑшах иртекен конкурс йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Унӑн йӑли-йӗркине хулари арҫынсенчен хӑшӗ-пӗри лайӑх пӗлет. Арҫынсем хӑйсем мӗнле тӗллевпе, мӗнле кӑмӑлпа тата мӗнле ӗмӗтсемпе пурӑннине кӑтартса пачӗҫ. Чи пӗлтерӗшли ку тупӑшура ху мӗнле пултаруллӑ арҫын пулнине чӑннипе уҫса парасси. Кашни ашшӗ расна, ҫӗрпе пӗлӗт пекех хӑшӗ-пӗрин хушшинчи уйрӑмлӑх. Калӑпӑр, пӗрисем куракана чӑваш юррине шӑрантарса тыткӑнлама пултарчӗҫ. Килтен тухса кайсан, хӑвӑр ҫемье ҫавӑрсан, ан манӑр атте-анне ҫинчен. Эпир хатӗрлерӗмӗр пӗчӗк ҫав пек юмах. Юмах, ҫав юмаха ҫитерес терӗмӗр халӑх патне тата пӗр пӗчӗк хитре юрӑ аттепе аннесем валли. Юмахӗ пирӗн ҫемье пирки. Ҫемье пирӗн, эпир каҫсерен пӗр-пӗрне юмах каласа паратпӑр. Ҫав, шу, ҫав юмаха мӗнле каламалла та шутласа кӑларса, ывӑлпа шутласа кӑларса ҫак юмаха халӑх умне тӑратрӑмӑр. When the clock strikes 12, we'll pull off and start rocking around the clock again. We're gonna rock. Тупӑшура кая юлнисем пулмарӗҫ. Пурте хӑйсен ҫемйишӗн чи лайӑххи пулнине тепӗр хут ҫирӗплетсе пачӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне вара Шупашкарти куҫ чирӗсене сиплекен пӗр учрежденире тӑрӑшакан Владимир Арсеев тивӗҫрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев. Уважаемые члены... Пысӑк тухӑҫ паха вӑрлӑхран килет. Биовӑрлӑх компани шӑпах ку енӗпе ӗҫлет. Ун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Купӑста лартатӑн та тапак шӑтса тухать. Е пачах нимӗн те шӑтманни те пулать. Кунашкалли те тӗл пулать иккен пахчаҫӑсен тӗлне. Ҫакӑн пек пулса ан тухтӑр тесессӗн вара паха вӑрлӑх лартмалла. Пӗлекен фирмӑсемпе компанисен продукцине туянмалла. Вӗсенчен чи шанчӑклӑ компанисенчен пӗри вара Биовӑрлӑх. Биокомпани тӗнчери чылай ҫӗршывра ӗҫлет. 100 ҫул ытла вӑрлӑх хатӗрлет. Раҫҫейри пур регионта та ӑна лайӑх пӗлеҫҫӗ. Чӑваш Республикишӗн те вӑл ют мар. Акӑ ҫӗрулми куравне вӑл пиллӗкмӗш хут хутшӑнать. Биокомпани 45 культурӑн 800 ытла сортпа гибридне сӗнет. Селекционерсем ытларах купӑстан, кишӗрӗн тата суханӑн ҫӗнӗ тӗсӗсене кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫанталӑк улшӑнӑвӗсене чӑтса ирттерме пултаракан гибридсем те пур. Голланди специалисчӗсем климат уйрӑмлӑхне те шута илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кашни ҫӗршыв тата регион валли хӑйне уйрӑм вӑрлӑхсем. Ҫӗнӗ йышши кишӗр, кӑшман, хӑяр, купӑста тухӑҫӗ пысӑк тата тӗрлӗ чир-чӗр ересрен те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Биовӑрлӑх ытларах фермерсемпе тата ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе ӗҫлет. Дилерсем кашни регионтах пур. Пирӗн республикӑра пурӑнакансем те биокомпанипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Акӑ Куславккара пурӑнакан Семенов фермер хуҫалӑхӗ биокомпанин продукцине пысӑк хак парать. Биокомпанипе уже 4-5 ҫул ӗҫлетпӗр. Купӑста лартнӑранпах вӗсен семенизм пире пӗртте подводить туман еще. Раннисенчен пире фарау килӗшет, позднисенчен, вот, например, Харикейн пур, Парадокс, Эксперт. Купӑста йышлӑ питӗ ӳсет, ытлашши шултрисем те ҫук, ваттисем те ҫук. Клиентсем, туянакан клиентсем питӗ. килӗштереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир вӗсен семенисене ӳстеретпӗр. Биосеменаран лартнӑ купӑста та, кишӗр те, кӑшман та лайӑх хӗл каҫаҫҫӗ. Пирӗн шутпа харикейнран тутлӑрах купӑста ҫуккӑ темелле. Эпир ну, квас тунӑ чухне те ҫак купӑстана лартатпӑр. Вӑл купӑста пирӗн шутпа тутлӑрах та, сочнӑйрах та. Бейю чи малтанах пахалӑх тенине пӗлтерет. Бейю вӑрлӑх компанипе Николай урамӗнче вырнаҫнӑ пасарта ҫӗрулми куравра паллашма пулать. Вӑл ҫиччӗмӗш павильонра вырнаҫнӑ.